저도 가와이 콕바이 보그라지 손님 뭉바이 람소고 저랑 끄득 마로모이 티바르네 인카나 recording of play malia kisah busy tong mabai yang tanggai para roko tanggai hai pana kaitor jora roma bai hai tini jora man pika hai bakai kaitor no hambai tebo joto nai to nai taku buku rokno ni khani hamjak maya paro tini pedeseng kisisa hai kaitor ni kok no muito khlai ne lebana tini जों wansok layana John simani kotuma kaham chapter 8 verse 1 simi 12 sora ang poribana kok bokrogo haini sujak bere khoroksano jisuni thani tu mane hake jotono nogo thangbaikha apro jisu thaisite hataiwo thangkha teini phungo aisri noktharo kipilei phaikha asuk borok kuthumui phaikha hake bo achogui phurungkha apro kerong phurungnai rok bai pharisai rok waijawi tongma jora manjaknai bwrui khoroksano tubui bebak ni bwskango bacharu phaikha borok jisuno hai hinui saka hodakra o bwrui katsui waijawi tongma jora wono manjakha chini kerongo musi omotui bwrui no holong khitarui bwthadi nei dagewi klangkha ningle tamo nei hunchla borok jisuno khuyok karui bono majra berui manatui ke omono samase hake jisu bomsonei yasi bai ke hawo rika borok bono sungman tongma bai jisu borok bokrok tisawi hai nei saka norok ni bere sumsok krui borok bono sukang khitatung hake bo bomson phirui hawo rigui tongphika borok o kokno khnawi sak no wansogui nai bukhawo nangjak laikha hake okra simi marewi khoroksa ke thangkha jisu saijang se tongruk siwo te aburi ke aro tong to tong basajak bo bokrok tisawe aburi no hai nei saka burima aborok rokla nomono majra bernai rok oro khoroksa pano grei khada ihi subrai khoroksa pano grei kha nei bo saka jisu hai nei saka hake ang bonono majra beria thangdi tabokni simi sumsok ta khlai sidi o elembok porimani bisingte kaito jono katal ke hamar klaitin o jung belai nangkuk mani kok no sung srungni mana temani mala kubu ke kristan kubu ke asai katal engjak kubu ke jisuni besa kaito ni besa ke omo jot bono bohai bororo no kaito dagewo jisu dagewo thangdi te sumsok ta khlai sidi angbo majra berlia ani jisu sawo angbo no majra beria thangdi tabukni simi sumsok ta khlai sidi soba sungno majra bernai jisu kristo je muthangjak nai ba bo tuma khlai kha bono poito khlai nai borok bo te majra berjak dia neisung John chapter 3 verse 16 no nugu John chapter 5 verse 24 nugu mana omai kabang masung Bible verse nugu ge bote majra berli ke majra berjak dia sebab je bono poito khlai nei rok bo majra ni yakni yokka je bo bustungpro ge tabok borok nono o koksao thangdi tabok ni simi sumsok ta khlai sidi jisu kristo phung aisri bo tumanai kethar no phurungo ge kabang mo borok boni phurungmano khnawi kabang mo khnawi dongbayo ge bo ukok samani jorabo
Farisai tei kerong phungnai rok borok bwrwi ma khoroksa no toipaikya. O bwrwi bomahai bwrwi sak motogwi tongmani jorao manjak. Ega Jisuni thani borok o bwrwi no toipaikya. Kwbangma bwskang go borok buri laijak bono. Hingke Jisuni thani bono tobokha. Hingke borok hai hini sapaikya hoda okra o bwrwi no tabok chung tuma khlainai. Jungno mosi salangmani tongo ba mosi ni kerango omahai tongo omahai bwrwi no hadu kogwi bwthadi phiaba nungle tuma ksa. Hingke oro chung nugo borok Jisuni thani tobokmani ba Jisuno kok sungmani hingka Jisuno khwio kwcharwnani bagwi. Tamani hamlo Jisuno naisirmani kwrwkma thani bagwi borok khwio kwcharwnani tamani hamle a jorao mosini kerong jiusrok tui tongo hingke mosini kerongo hingke omahai bwrwi no hadu kogwi ma bwtharnai. Hingke tei kaisa borok a jorao room ni tolao room bai mane room ni lo o bisingo ma tong room ni kerongo. Hingke room ni kerong ni mote tamabu room kaisa roman dopa kaisa si ba roman borok kaisa si room ni borok kaisa si buino bwtharnani daginani odhikar borok ni simi se tongo omahai. Hingke jekabani borok tau khwio kwcharwma ka koba Jisu saka hadu kokdi hingke room ni amotui borok bono woki khlainai. Hingke mungsa ta khaidi hingke mosini kerong ni mote rongphio nai. Hingke omahai rongmani bagui no borok Jisuni thani o bwrwi no toiphai. Jekabani khwio kwcharwsini. Phiaba Jisu Kristo afro bokhorok naikhlaiwi habo naikhlaiwi bo mungsasung sui tong tamabu sui tong Bible saya haibano bo mungsak yaksi bai rwiyui tong nisa. Phiaba o jorao borok omahai sungwi mang tonglaikya jungno sadi tuma khlainai. Omahai jorao Jisu Kristo bo basakha. Hingke hai hini saka nirokni bisingo je sumsok kwrwi bono o bwrwi no hadu kokgra sithung hadu khithargra sithung nisa. Hingke Jisu saman kok no khnawi borok sak wansok nailekya naimani yagulo sumsok kwrwi kebo phano manliya sak no hingke jotono janija ongkhai thangbaikya aroni kutuli thangbaikya nisa. Hingke omo ni twangsung no phunu jung nugo Jisu Kristo ni thani o bwrwi no tobokha Jisu no khwio kwcharwnani bagwi. Hingke borok jekabano Jisu no romwi bezalo khiklai sinai. Actually Jisu jodi sakha hingke tabwthadi o bwrwi no ni sakha hingke borok Jisu no hadu si kok sinaikya borok Jisu no borok bwtharnani tiya ready. Hingke kerong phungnai rok Farisai rok Jisu no naisirmani tongo boni phwrwngma no chajakya. Jisu no naisirlaiwi bahai bwtharnai bono mangsi borok chinta. Ani bagwi Jisu ni phwrwngma no borok bahai mwthak no bono no borok ni uansokmung. Borok Jisu thwimani yagulo bo chung Farisai rok nugo bahai boni sakri rok no kothoma kaham pir rok bahai bathak rokha mane bahai ke borok khaikya chakthar bathak rokni bagwi kubui no borok soitan borok bising samung khaima bai kubui no borok mwthakmani naio. Jung actually tuman no o bwrwi bai tei bono toiphini borok rok borok ni pherlaimani tuma tong. Kubui ke wansok naikha hingke borok si teibo borok sitra hangya
बोरै sak फालायनि साय तामाने माले बरकले कायतोनि साजला नसि बुथारनानै हनै खाव चंगै दंलायो हायरे खाव चंजा बरक भाइके बुथारनाय के जिसु ख्रिस्ट bo yaksi bai borok no maz mane sungui tong pro bo sui tong kana kup ani one sok mung bible to sui jakre ha pano one sok mung omai pen sui tong kana nerok bai o burui toma pherlai ba mung se pherlai nei ni sui tong kana toman la bo to borok ni bukha busi fadi Roman chapter 2 verse 1 thang ne Roman chapter 2 verse 1 takuk nang buino mazra tabe daber nang je sapano untung nini khuk tui kuplang nang buino mazra lebero yang borok khlai ma haino khlai dong abo nang sakno mazra berma se klayo oro jeng nugu nang takuk buino mazra de ber nang buino le mazra ber nang sagle am hai se khlai dong getama ferlai ban tongkha thik u kok borok buino mazra ber o burino romile to pikya hai pana borok ke o buri wajani sai si tebo hanya ku kaidoni sajlano si buthana nni borole khawo chongja ke mathai chapter 5 verse 27 chung tmanok aro thangane bonsi sikang chung bible no go 1 Samuel chapter 16 verse 7 by 8 pore ke chung nuknai kai to le bukha senayo borok de saka nayo pia ba kai to le bukha senayo nei gabai de chung dabo mathai chapter 5 verse 26 by 27 hane 27 by 28 aro chung nuko rupsani kok beitala ta ndi hene sajak mani o kok no norok khana kha piaba ang norok no o kok sawo buri khorok sano panom nugui sak tangna muchuk nai borok bo kha bising lupcha ngmaklayo beitala tang ndi norok khana kha ukok no tigna piaba ang norok no kok sawo buri khorok sano panom nugui sak tangna muchuk ka ke bo beitala ngmaklay nisa angge borok omhai boroni buka omhai musu yere tongkhana angge jisu kristo boroni buka nuk boroni buka sija nge ubrui tma ubrui inka joto borok nu sumsok nei punuk mani ubrui ma bo joto no sumsok nei sungsane borok joto no sumsok no tulungan khlai mani ba punuk mani and sumsok ni bagi no borok rok ma thuinai sumsok ni bagi no tabok burui ma kogui hadu kogui butharjak nani ko piaba jisu kringa bo kokja khamung jisu kringa bo thui khamung hai banu jisu baina bo phiok jak inga sing bo om haina jisu kringa sing thui khamung jini sumsok ni bagi hai banu jisu sawo ano poito klai kan te mazra berjak liya jisu ubri no jisu sawo thangni ang mazra belia thangni thangsi piaba de sumsok ta khlai di जोंबो अमायनो समसोनि बागै थैनानै दं माने आइफोनो जिसु ख्रिस्ट जोंनो पियका बो कालबारि क्रस थैयो दिनै समसोनो बेबाग बो नावै कालबारि क्रस थैयो गोसोंनो उकक नो सावो जेबनो कबुइके बयदो खलायनायनो थांदि समसोक दाखलायसि आं माजरा बेलियानि रखनो फर्स्ट पीटर चैप्टर 2 verse 24 सावो बो चिनि बागै खासि जाखा चिनि समसोकनो बो नाखा te sini bagi sini sumsoni bagi ne bo thima bai जों ke yokha जों hakha जों no kaham khlai ke bo thangdi tau thangsi ang mazra belia sumsok ta khlaisi te sumsok ta khlai fis chini kaito chini subrai chini sumsok no nawe chini bagi thikha chini bagi kosto mankha जों no tabo haini sawo thangdi te sumsok ta khlaisi nga hani bagai je kubu ke asai ke tal anja je kubu ke poito gnan je kubu ke mothangsak boro
je ke bui kai to ni besa jes panangten bo dago sumsok ta khlai si e Christian ro jeng sumsok khlai thai kri of course jeng sumsok khlai mano bathak mai ya hai bana jeng sini besak ni musung mano sini musung mano jeng mesej mano jeng keplai engi mano sumsok jeng no kai tor sikap mani piaba jeng asai kata engmani ya kolobu jeng sumsok khlai dong khangke jeng kai tor bai kethawi dong mai yang nai kai tor ni gada tong mai yang nai kai tor bai haksa dong nai omo hai baksa omo hai sumsok bu tongo jeng bono sumsok ni be wanso ye piaba baksa buksu wachu chu omo sikon si sumsok su le ani jeng wanso ge bono jeng khlai piaba sumsok sikon sumsok no tote ulo tor nai tau grong di sikon omo jeng besako biarang ke bono kontrol khlai ya ke tote nai ani bagai jeng sumsok ni sikang ke bono jeng bathak wani sakthar thai Jisu Kristo Judai ni bokrok rongo hai hini so nirok tomanai udrok no nirok monok wani nayo piaba nirok chikon manai rok no tuyi wana zag padi awo thalai Matthew chapter 23 verse 23 by 24 Matthew chapter 23 verse 23 by 24 kerong prungmai rok by Pharisai rok Patra rok norok busuk se hamya sitrano norok kaito no banta khundrupui jira rok no kaisei kaisa roi tongo kaisiwo kaisa roi tongo tamoke buino soike naidi buino maya chadi kahamke tongdi hwnei kerongo samani omotui nangmani kok rok no le samung nangjagya abo tui rok no khlaiwi no omo haike tongthai klaio mokol nukya lama sonai rok norok tui ni yong no ke sakiwi kiwo tamoke maging gong no monogo mane sikon suk no ke torowi samung klaio kotor no ke klaiya tabuk roli dosa mangso rok roi tongo haibana kaitor hamjak laidi dag kaitor dage mane hamjak laidi kaha klaidi taku buku no hamjak di omahai klaidi mano ke boro klailia ge omahai no tabuk u kotoma no ke monogo u sikon suk no ke sake wi nungu omahai no bini buskan hypocrites boro no saka punuk mani borok sumsok kotor no le klaio piaba sikon sumsok no ke toma mane rakhok dan nayo kotor no ke rakhok ya sikon no ke rakhok na nayo tabuk nodi nice mane ka borok buthar mane naklai kotor de sikon borok buthar mane nice mane kotor ma ble borok buthar mane ka ba bagai Paul Timothy no hai ni sao paithang ni molo omhai sok phayo na sak no hamjak nai rang no hamjak nai sak kongchuk nai kaito ni kok nai yak nai bong phani kok nai yak nai hambai ro yak nai hamjak ma kri nai nakar ma kri nai tamanai soimanai soimeya ngru tamanai sak soimeya ngru ngai nai mane self control kri nai na tha nai buino nai sir nai
kaham no naisirnai nai haya no chajaknai nai omohai sokfainai gete borok rok omohai nai kaidor hunle buku bai salai dongnai haibano kaidor ni phano borok nornai mane kubui kaidor ni thane poito kurui nai buku bai simino subrai Jeng 9:11 pedi 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Ang poribono mol paina furuni kok nung o kok no sidi mol paina furu belai tong kesep ngnai borok rok sak ni kaham simin nai nai rang ni bagi khamai nai kok kotor sanai kong chuk nai borok lasi runai buma bufani kok khnaya ngnai hambai riya ngnai kaidono suriya ngnai borok khairok ya ngnai maya chaya ngnai kok khamya sanai bebagono yak layi thamsi kutung ngnai borok kahamno naisle nai borok bandinai yang wansuk yawi samung tangnai kong chungwi torsanai borok kaidono hamjak yawi tongthok chathokno hamjak kuknai borok chini dormoni tongmung tuino tongnai haifano aboni soi phanno ke nornai abo tui borok rok bai ta tongdi amono borok nai borok Christian dormo hnismi tongnai haifano kaidoni phanno ke krui nornai mane kaidoni phanno kubui bukha bai krui borok bai hachal ongdi borok sengsaro tongo geseng borok bai hachal mangnai chini bisingo bo obahay tongo chini busak bisingo bo omahay tongo chini musuk mane chini desire chini bahano omahay tongo mani bagi Colossians chapter 3 verse 3 ni simi 5 verse 6 ni porike omondugo nironi bisago omahay tongo omahay no omahay musuk mane no kibidi niso geseng Christian rok kaisa bai kaisa hamjak laina nangnai जों hamjak laimi yangke o sumsok sekalai gete जों kaisa bai kaisa nakar na nangnai taun himba Jisu Kristo जोंनो दागेwo kaisa bai kaisa hamjak laidi kaisa bai kaisa nakar laidi te omono ang katal kendrono dagewo niso John chapter 13 verse 34 by 35 ang no katal ke dagewo niro kaisa bai kaisa hamjak laidi ang hamjak ni niro bo hamjak laidi age omohai ke tongkang ke bui nirok no sinai nirok ani sagri nei bui nirok no siniwana niso जों kaidoni busa tomang bo proman tomongka kaisa bai kaisa जों hamjak lai phundu khangke obono proman जों kaidoni busa जों daku buku hamjak lai toni bagi जों kaisa nukungni borok omohai na जों kaidoni nukungni borok जों kaisa bai kaisa hamjak lai mi yangke जों kaisa bai kaisa nakalai mi yangke kaisa ni chaya no ba kaisa ni omono dera mano जों nakalai mi yangke obo sumsok chini kaitor chini chaya chini mistake chini chini omorok no chini chaya rok no tebu chini ul rok no bo nakar khlake ate ang muito khlalia niso niro ni chaya rok nang te muito khlalia niro ni dera marok nang te muito khlalia niso Hebrew chapter 10 verse 17 no sawo niro ni chaya sumsok dera mung rok nang te muito khulia ang muito khalia niso geneng buino nakar yangke जों kaisa bai kaisa nakalai mi yangke omo belai na sumsok kotor जों bukha bisingo ni yak nakare nang saka simiya Bible hai ni so Mark chapter okay amon chang ni Mark chapter
11 verse 25. Belai kena important mo. Rohai ni sawo pia basa woi suri sanpro koroksa sukno jolema tongke aborok no nakadi. Hake chukno hani norok ni phabo norok ni sumsok nakanai. 24 bo abri bagino ang norok no okok sawo norok suri sanai mungsasuk sanke abro mankha nei poito khlaidi. Hake norok samano sanmano mannai pia basa woi suri sanpro koroksa sukno jolema tongke aborok no nakadi. Kaito no suri sanpro जों pila saka nung jolema tongma rok no nakari phaigradi inisa. Kakasi sini suri mano bokrana. Kacung buino samani buini bagai sezamani o beba kaito mokolo chaya. Gate omohai nei complain claimani bobu sumsok. जों nugo Israel ro borok Egypt hani nokhari phepro borok je pro no kaida no saw जों masaliya phu जों no tui krikha phu mai masaliya phu sanma no borok bukhak poriskar ke sanma na haipo no borok sania wi जों no bahigya ro tobokha mai chari bu tharwani bagide omhai complain je tei जों kaisano hangjaku tei kaisano hangjakyaku pharmani rok tongkha ke bobu Bible sawo sumsok. Jacob chapter 2 verse 9 sawo nirok kola pori ni mana Jacob chapter 2 verse 9 pharmani tongkha ke kaisano bukha kaisano ongklo kaisano buskang gabo sumsok. Tei je hambairo ni bukha krei Bible sawo beba gono kaito no hambairo wi tongdi. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 no. Beba gono hambairo wi tongdi. Hambairo ya bro hambairo ya ke hambai mane tabu. Kaito an bagi khlai kang tabuk gono hambairo boni bagi ang sesema khlai sini. Ke buku basimi ya bukhaba. Bible sawo nung situtui no mo kaha ni sidi jono kaha khlai ke bu sumsok. James chapter 4 verse 17 no. Kaha ni nung siwi dong bu bono khlai ke obo sumsok. Yesus Kristo uburino saikya thangdi ang bo mazra belia bui bo bermaya ang si belia ang ke batai si bo bersnai thangsidi. Orni piaba sumsok ta data khlai sidi. Tok jeng tamani sumsok khlai tai krei kwang omoni omotong karon tong. Tamani number 1 ka sumsok ka soitani samang. Jeng Kristo no manya ka sekang asai kata nya sekang jeng sumsok ni seleng soitan ni bagi samang khlayo piaba jeng asai kata mani yagulo kaito no mani yagulo jeng kaito ni samang tangnai kaito ni bagi samang khlai nai. Ephesians chapter 2 verse 10 hai ni sawo jeng kaitor bai omhai samang khlai bani bagi song paija kaitor jengno boni samang kaham khlai rang bagi song paija mane je asai kata nai ro borok kaitor bai samang kaham khlai ro jaknai abo bo song paija ang porwana Ephesians chapter 2 verse 10 kaitor engka jengno snam naisa hake Kristo Jisu bai thansa ngai samang kaham khlai tongna bagi bo jengno snamka a samang kaham no jengno khlai rna bagi bo tiar khlai paija jengno samang kaham khlai nai samang kaham tabu jottoni si samang kaham sengsaro kaito ni mokolo kothma kaham pinani ba fola kamajak rono boni thani ro dugui tobani tomonle boni bagi si bo thriye boni bagi si bo kalvari crosso kosto manai bo thriye ga boni
Temani bagi tu borok no bahike mutang nai. Bahik borok no bahike kotma kaham ro nai. Geseng kotma kaham piri borok no mutang man kangke oboni jot ni sai samung kotorku samung kahaku. Kyo samung khlai mani bagi जों sumsok khlai ya hangke जों o samung no khlai man nai. First John chapter 3 7 by 9. Pila John chapter 3 verse 7 by 9. 7 9 절. Angsarok koroksa kono norok no ta bandithung. Samang kaham khlainai borok bo le bo kaham ungma tui no kaham. Sumsok khlai tongnai borok bo ungka soitani busa. Tamne hunba soitan yapangni simi no sumsok khlai phaika. Tamni hunba kaidoni sajla le o samung ni bagi se phayo. Soitani samung rokno sokumona bagi se bo phayo. Kaidoni busa hunke bo te sumsok khlai liya. Tamni hunba kaidoni tongmung bini bisingo tongo. Kaido bini bupha ba bo te sumsok khlai manliya. Je sumsok khlai ni bo soitani borok. Soitan se puilan simino bo bino tomonai femlogui fundogui bino sumsok khlai doka. Getabu om haino Kristan rokni busago soitan je proprono akarja sumsok khlai nani bagi. Haibano sing soitan no jong na chenka. Sumsok jini sumsok ni bagi no jini subrai. Kosto mane Calvary cross othikya. Neseng baik ke te sumsok khlai sinai. Sing of course sing sumsok khlai mano bathak maya haibano sing sumsok tong thok jaya. Sumsok khlai ke sing bukhaw dukho nang nai kubukhawi asai kta unjang ke kai to jini subrai jisu jino dagyo te sumsok ta khlai sire. Apostle Paul bo hai ni sa Roman chapter 6 verse 1 no subrai jisu Kristo sini bagi thikya sing jino bo kharyoka hani bagi sing te sumsok khlai tong sinai haide. Ngisimaya. Bo sini bagi Calvary cross othikya sini sumsok no rujo mabai sing no phiok nani bagi sini jagao bo thikya. Ngising bai kitabo sumsok khlai tong sinai. Sini subrai jisu sing no dagyo angner no mazara belia tamane mole niro ni bagi ang thikya. Niro ni sumsok ni bagi ang thibeki ang thikya. Niro ni mazara krikya. Niro mazara te berzaglia. Piaba te sumsok ta khlai sire. Kai to nang kabukawi Kristan ke subrai jisu no bo dagyo te sumsok gota tong thok jaksdi sumsok te ta khlai sire. Of course hani hai sumsok khlai yawi sing tongi maya. Haibana sing sumsok no sing mesen nani nang nai. Sing sakthar nani nang nai. Sing komokro nani nang nai. Kaito sing no dagyo sumsok ta khlai sire. Gepadi jottono udage mano muito tongna bagi tongmana ne ang watsugo omo nung kabukawi Kristan ke jini subrai nini subrai nono bo ukok no dagyo padi surine bukto jisu hani hanyo hambai ro nung singno nini kok ni bising tei purengka nung obri mano dage mahai sumsok ta khlai sidi singno bo omo haina sumsok tei ta khlai sidi kaido nini kok no naragi tongman bagi nung singno chubagi nintane hani hai jorang ya pari bukra jisu no sudisana. Amen. Hambai saudara.